Señores, ¿cómo va? Saluditos aquí, a la cámara. Oscar, venga, va, tío, que somos tiktokers, me cago en la puta. Está perdiendo aceite. ¿Eh? O algo, te está perdiendo por el sobrante. Mira el freno cómo lo tiene. Mira el freno cómo está. Estoy lleno de líquido. Ah, pues voy a parar a ver.